podelit ćemo zahvalnice najistaknutijim igračima u ovoj godini. Ali pre toga pozdravite još jednom ove predivne igrače. Za ovu godinu najistaknutiji igrači su Aleksandra Vasiljević, i Nenad Mićić. Molim vas, sada ćete zajedno moći sa našim igračima da odigrate jedno kolo i u nastavku programa da uživate u našoj tomboli.